tayo amin nga umili, hintay amin ideri, tiyaya ti Diyos sa nasudi, tuyal daw napili, daytoy tiyal daw, na inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, dagiti tambur ken gitara, agtukar tay agkanta, idanggay tay intay sala, ragragsak tay kenkwana, daytoy ti aldaw, na inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo. Rugyan tayo dahil ti panagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Kakabsat ikararagan tayo, dagiti Pilipino a misyonaryo, nga mangiwarwaragawag ti pamati, ti pagarian ni Kristo. Agyaman tayo met iti Diyos, tanuman pa'y imay ti didigra, sinalukuban na tayo, tinarabay na tayo, dinatay binaybayan. Rumbang laeng nga ti puso tayo, agrag-o nga agdaydayaw kenkwana. Ited tayo kenkwana ti amin tayo. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod, iti dahito na santo na panagdaydayaw, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, dagiti nagkurkurangan tayo. Pagbabawyan tayo, idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo, agkon pisarak, iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid kan liway ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, ta ikakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Mga asika, mga asika, mga asika, Apo. Mga asika, mga asika, mga asika, Apo. Kristo kasyan na pakawanen na ka, di mo ipalubos, akin ka may sinaan. Mga asika, mga asika, mga asika, Apo. Mga asika, mga asika, mga asika, Apo. Mga asika, Apo. Gloria iti Diyos.
iti kangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Ket ditoy nagakapya kadag iti tatawan ang ibagti panagnak na kemda ibunan nagdaka itanok daka pagrukbaban daka daydaya wendaka agiyaman kam ken ka kaputi na indaklan nga dayag mo Diyos na ilangitan nga angi Diyos sama man nakabalin namin et sika pumi Yesu Kristo bugbog tong anak Diyos nga apo kordero ti Diyos ken anak ti Ama Gloria iti Diyos iti kangatuan Gloria iti Diyos iti kangatuan Sika mangikat kadag iti basbasul ti lubong kasya na kami kasya na kami sika mangikat kadag iti basbasul ti lubong awatem kadaytoy arararami ket sika situtunggaw ti makanwan ti Ama kasyan na kami kasyan na kami Gloria iti Diyos iti kangatuan Gloria iti Diyos iti kangatuan yan tangay siksika o Hesu Kristo ti nasantuan siksika o Apo siksika ti kangatuan iti timpuyog ti Espiritu Santo ken iti gloria iti Diyos Ama Amen Gloria iti Diyos iti kangatuan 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 Kumararag tayo. Saranayon na kam kadapo, kati paayem mo takaasim kada kami nga agdaw-dawat ken ka.
Agragsak kami, gapotasi ka, tinangaramid, ken mangituray kada kami. Pasantuen na kam kadi ket pagtalinaiden na kam anapudno ken ka. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Isu a makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw iti libro ti Ecclesiastes. Awan serserbiti amin abanag. Awan serserbida kuna ni masirib. Wen awan serserbida. Aramidem ti maysa abanag iti amin na kinasirib. Ammo kinlaingem ngem kalpasan na. Ibatim tu atawiden ti tao adi nabannog. Awan serserbina daytoy ket saan anain kalintegan. Anya ti magungguna ti tao iti amin nga aramid na. Pagbannugan ken panagagawa na iti daytoy alubong. Amin nga aramiden na ti unos ti panagbiag na. Awan magungguna no di saem ken ladingit. Uray ti rabii saan nga agtal na tinakem ko. Awan serserbina amin daytoy. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Sika o Apo tinagkamangan mi iti amin akapututan. Sika po tinagkamangan mi, ti amin nakapututan. Mapagsublim dagiti tattao iti sigod a nagtaudan da. Mapagbalin mo ida atapok akas ti kasisigod da. Ti sangaribo atawen ken ka mayarig da iti maysa nga aldaw. Kaslakalman a napalabas maipada da iti kaababa ti maysa panagbantay iti rabii. Sika po tinagkamangan mi, iti amin nakapututan. Layusem dagiti tattao, mapukaw da akas tagtagainep. Mayarig da kadagiti ruot at umubo iti bigat. Dumakkel da alumasbang, ngem malaylay ken magango da iti rabii. Sika po tinagkamangan mi, iti amin nakapututan. Isurum nga rod kada kami iti kinaababa ti biag mi. Tapno sumirib kami. Mapabayag pay aya o Apo ti panagtalyaw mo kada kami. Kaasyam kadi dagiti adipen mo. Sika po tinagkamangan mi, iti amin nakapututan. Binigat kadi apenneken na kami iti di agbalbalaw nga ayat mo. Tapno mapagkanta ken naragsak kami iti unos ti panagbiag mi. Bendisyonan na kami kadi o Apo a Diyos mi. Pagbalaygen na kami iti amin nga aramid mi. Sika po tinagkamangan mi, iti amin nakapututan. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Colosas. Napagungar kayon a nairaman ken Kristo. Ngarud, biruken nyo dagiti adda ijay langit ayan ni Kristo as itutugaw iti trono na, iti makanawan ti Diyos. Panunutin nyo dagiti adda sadyay, saan adagiti adda dito'y daga, tanatay kayon. Naidulinen ti biyagyo iti Diyos, iti panakipagmaymay sayo ken ni Kristo. Ni Kristo ti pudno a biyagyo. Into nagparang, makipagparang kay tumet ken kuana, ket mayranod kayto iti gloryana. Ngarud, masapul nga iwaksiyo dagiti naindagaan at arigagay, akas iti immoralidad, kinarugit, kinaderrep, dakas at arigagay, ken kinaagom. Tati kinaagom may saakita ti panagrukbab iti Diyosen. Di kaya giinulbod, ta inuksubyon ti daan a kinatao, agraman dagiti ugali na, ket inkawesyon ti baro a kinatao. Daytoy ti baro a tao, akanayon a mapapabaro, tapno umasping iti Diyos a namarswa ken kuana, ket naan-anay ti panakaamuyo ken kuana. Iti kasta, awan hentil wenno Hudyo, nakugit wenno saan a nakugit, ganganaet wenno atap a tao, tagabo wenno siwawaya-waya, no diket ni Kristo iti iso amin. Adda ni Kristo iti iso amin. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos.
Sa uka kada kami, silawam kad pampanunot mi. Ikatemme ti dua-dua mi, sisasagana kamadungeg. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria ti may paiken ka, o Apo. Adda may sa lalaki ana italaong sadyay. Maestro kinunana ken Jesus. Ibagaman iti kabsat ko alalaki tabingayen na titawid mi. Gayem insungbat ni Jesus. Si asino aya tinangted kanyak ti kalintegan amang iddeng wenno mangbingay iti tawid yo nga agkabsat. Intuloy na akinuna kadakwada amin. Kitain nyo ket agannad kayo iti amin akita ti agom. Tatipudno akay papanantibiyag ti maysa a tao saan a maibatay iti sanikwa. Uray kasano ti kinabaknang na. Kalpasan na sinarita na kadakwada daytoy a pangarig. Adda maysa abaknang anawadwad ti apit ti talon na. Iti kasta kinunana iti bagina anya nga ta ti aramidek. Awan umanay a pagipempenak iti apit ko. Ammokon daytoy iti aramidek. Rakrakik to dagiti sarusar ko. Ket mangbangonak to kadagiti dadakkel a pagipempenan ti apit ko. Ken daduma asanikwak. Ket kunak to iti bagik. Nagasat ka taadda amin a masapol mo iti adu atawen. Aginanaka, mangan ka, uminom ka ket agragsak ka. Ngem kinuna ti Diyos ken kuana, maag, itamet lang arabii, matay ka. Ket amin dagitoy nga naurnong mo, si asinon to ti agtagikwa. Kamaudyanan na kinuna ni Jesus, kastanto ti pagbanagan dagiti agurnong ti adu asanikwa nga agpaay kadakwada, ngem na panglawda iti imatang ti Diyos. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paiken ka, o Kristo. Naimbaga bigat tayo amin Apo. Yung madun sa makimisa ta naggangganad. Weekly ko mga gangganad niya. Ay ha. O ang dati ko mga weekly tapno si bubutang lata jiri na tayo ka. Iyad ada yung Apo hang kumamat Da kayo magami nga daduma makimisa kay gamin kad agkararag kayo nga regular into no dandani tay pumusay amin sa kito mga aglualo. Kunak weekly ko mga gangganad Apo ta dumaduma. Apag ka weekly tay mga agtaray nga agpadaya anya. Wan idi dayjay gangganad ni kuan ikararagan tayo. Diba sa baring no awanen. Mariri na yung adda pala gutad-gutad na sa gabasait. Ngarete ko kajig. Una na pailaan ko ori ka lang makatartaraya man. Kasi ori no agsisiarak na yala una agsisiar ka ti kabubuteng baka no. Dadtan ka nakatugaw ka kanya mo na niya ti pamayan tayo. Ket idi medyo nabayag basit ang nagtugaw kami ito dinalpasin di gangganad. Ay adapt after siyak na. Hindi ko ibagada nga pumanaw kayo ta nagpapanawon ti tattao. Dadda ka no nagbaliw ti danom. Kamutay mo nga prinsipyo nga narigat nga agalawig no iti bantay ngam ditay maammo no sa dinno ti nagsentruan na nga rod. Iso nga laatap no sigurado mapantayo. Di makita nga idi agpadaya kami 20 sagat magna kam jay kandalikan kada ko. Ta ijay kam ko mga magna. Ket makita dagi jay adda nakaubba ti ubing, saka-saka dagi jay o nakaubba guy-guyoden na dagi jay, kibkibinan na dagi jay anak na.
Ni Apo bakit nga inlogan dati kuliglig nga matmatwangan, diya mo no ulaw na no talaga nakapsutan ka, ikol kuliglig da nga ipadaya, ag subli-subli dagiti tricyclean nga mapanagala, adda saka-saka, at damot may sangananang nga tila na awit na pimang ka DJ Santo ninyo na, makitam nga awan gaway tayo amin niya, nasla awampay karkar, awampay ka iskan tayo amin gayam no aggangganad, tila may sa mga video pakapelwak nga kitaan at agtartaray saka-saka nakashort panty nagkiting nakasandula tipay la ubba na mo DJ aso na nagadunga itaray mo tapay la aso mag-ore la ko mamuno nya tina itaray nan magarod nga napintas sa nga mga nataraki nga rod nga aso jang mo pay no dapay kagasla makitam DJ ngay uray sinno ka awanti sa baling aramidam no di agkararag. Itay talaga nga, Apo, tila kararag ko, Apo Oston. Napanak itok-tok ti si may makatap-tapwa ka kaya likod ti kumbin. Diyan nga kwartok ka sim ni jay babanat tani ka makatap-tapwa ka kon ka, diyan mo pa no timpwa ka ijay. Kati nakabukbuteng, at da karpintero tayo nga mang pinpintor di tatorre. Alaga dandani tumpak ko di may sang ingawid da. Taamano nga dandani rumwar da jay pinunpon tayo nga tagapati kay imbag kata nakarwar ti taon ta di nagkakaribuso dito idi ayun no idtoy ko nadadapay ladtoy iso nga dinamag ko kadagiti tagapati kay kinita yung mo ilan ni nang rosaryo nga di jelongon baka nakapaleben idi apan yung impunpon ay ka unique data nga pan haman met apo ko na nang Diyos ko kanyayad adayom apo met ngam di nya kitaan nyo ti kunana ti umuna nga maibasa ti Book of Ecclesiastes. Ecclesiasticos anyo ti kunana vanity of vanities. All is vanity kunana. Awan serserbi ti amin abanag kunana. Ang kadutinin Ecclesiastes chapter 1 2 and chapter verse 2 chapter 2 23 to 21 anya ti kunana awan serserbi amin abanag awan serserbi kunati masiri when awan serserbi na nya aramidem ti may sa abanag ti amin kinasirib amin nga laing mo kalpasan na ibatim to atawiden ti tao adi nagbannog. Aramidam amin nga kinasirib papatim ti agtrabaho tawiden to ti tao nga han nga nagbannog. Kino kitaom idi naggenggened awan serserbi na amin. Uray ta adal mo sanikwam nagita lugan mo position mo uray kapitan ka wenno sanggunyan kadta wenno ka ano idi naggenggeneden awan serserbi na amin. Impari na nakadatayo nga dagiti tagipatgen ti dadduma tano dadduma gamin ka dagiti ti tagtagipatgen tayo isugarod nga agiinnagom isugarod nga agririri kunana dito'y maikadwa nga maibasa ka ti panangibagana dito'y nga masaan dagito'y kinarugit palagin nulbod ti panag sobra nga panaggartem iti sanikwa kunana daytoy kasla idolatry met laeng pagbalinam nga Dios di sanikwam. No pagbalinam nga kasla kangangato ni Apo Dios dayta sanikwam awan serserbina kasla idolatry kasla panagdaydayaw kadagiti idols kasla kas jay met laeng. Kinagmayat ta impari na nakadatayo nga after all awan ti mama ay na amin. Adda aserbina tayo sugaro ti pagbibiyagan tayo. Adda aserbida dagito ita masapul mga adda agturay nga mangiturong kada tayo. Adda aserbida dagito ita isugorod mo ti inted na nga namay kanya tayo. Ngam no iso ti pinagbalin mo a Diyos mo dijay madi maabak ni Apo Diyos. Kaday ti manan, kunana ti ibanghelyo tayo, napanan ti may sa alalaki, Apo ibagaman, ti bingayon ni kabsat ko alalaki, in their culture, laglagi pan tayo, tilaeng agtawid lalaki. Awan ti matawid ti babae, iso nga kakaasi ti babae, ijay. Kakunana, ibagaman kin kabsat ko alalaki, tabingayon min ti tawid mi. Anya ti kunan ni Apo Jesus, aganad kayo, kadagiti amin akita ti kinaagum.
Kitaan nyo niya. Aganad kayo, kadagiti amin akita ti kinaagom. Nadagsen, di imbaga ni Apo Isos. Nya? Tanudad duma, iso da ito'y, imbaga ni Apo Isos, haan laeng sanikwa ti pagtaudan ti kinaragsak ti tao. Nagmayat. Haan laeng asanikwa ti pagtaudan ti kinaragsak ti tao. Anya dagiti pagtaudan ti kinaragsak ti tao, aday bagbaga na di Facebook nya. Da kayo nga agsapsapol, da kayo nga agtrab-trabaho, aginana kay met, ing kayo met agpasyar, ing kayo met mangan, kadagiti na mayat nga panganan, ing kayo met inya kasla ko ag-day off kayo met, agragsak kayo met, tama-up mo di jay sobra nga banog, kunana mo di jay, da kayo met no napangkay nangan, in my day yo amin, ang pinicture yo amin nga kaninyo no, nakabanbantoon, inton naggenggened ka, ayuda! Kuna, sana all! Kuna, naikan nga imo na dagiti daddo mga barangay ka sana all awam mga takan nyamain ko at dangon agpit-picture kayo ko wow nagmamayat dagita kanin niyo magkainto no daytay naggenggened lang nga hapdi ka kaslamahang kay mga nubigaten ti kakarit yo dayta nga ayuda nga sana all taga Mantanas kunada tay munan sa ti Mantanas. Iso di ko uray no apaya ko orayon nyo anita basta jak nga mapugtuan ta kayat yo orayon nyo alangan magigiddan lakit di nga mawarasan kay aminan kinhangkay pa mga matay kada di ko na dayto isublyanan tayo da kayo nga mabanbandong agtrabaho tapno agbaling kay mga naragsak nya naganan ag family day kayo trumor kayo nga panmangan mapan ag picnic agbabanding nga sa nga pamilya agraragsak nga sa nga pamilya hindi karon na no di may sa nga pamilya agririri gaputisan ni ko ay sos lunod ang agnanayon dayta no agiinnagong nga agkakabsat sa nga pamilya iti may inya lang kumadayta nga sa ni ko may sa nga tambak maiyalis mo day tanga muhon no inya launa day tanga muhon ka day no daduma isu ti ragsak tayo no daduma kas pangarigan ta Domingo nagmayat met anga daytay sa nga pamilya napangkinakimisa ing kayo met ag lunch out ing kayo met aginana agragsak kunana nga rod tipoon ti ragsak is all about our relationship. Di pa naglalangan tayo. No sikat agpatpatrabaho ka at dakadwam, uray no dakkel dikit kita, no di na pa'y mapadasan ti agragsak mo, di jay katulong mo, no ka, mga katulong, kadwam, gapota unget, kada naka-istrikto ka, nga day tay kasla, makitkita amin nga garaw na kasla lahampay nga na tao, wan kumit kita ka, ti amom naragsak ka, baka naragragsak ka, no naragsak mo, di jay kadwam. No guminawa ka, naragsak ka, makapundar ka, awang problema dayta, no nasa lukag ka, nasaya at launay. Haangat nga may mayat nga makita nga guminawa ka DJ nabayagan nga kadkadwam nga agtalon, wano saan agtrabaho, ijay business mo, wano anyaman nga pagsapulam ka, umangat mo tibiyag na makapabasa mo't. Ti karon na magamin no dadduma, no kayat tay ti umangat, no mabalbalin, hantay nga isurot dagiti dadduma. Di ti rigat na kanya nga Pilipino, di mo no naggapgapon ti utek tayo. Hangat nga naragragsak ka nga, gaasin na po Diyos, pinaraburan na ka ti bendisyon. Adong mo ti grasya nga itid na. Hangat nga may mayat nga di kanayon mga kadkadwa no timultulong nagsirserbi kanya muno dagitay kakabagyam nga marigatan ka maiyangat mo di biagda hangat nga naging ginawa tapno may mayat di langan-langan. Ti karon na magamin no dadduma ka kada kay mga nakapadas nga minno dadduma pinagbasbasak dayta father. Ngam idi nakabasan, nagtangsitaan. Nagmayat magamin nga martilyon ti ulo na.
Tadamag kasi nga tao mga daytay tinultulungam, daytay ko pinapatibker mo, tapno laeng met, maka, kwa ijay biyag na ngam into no maka, into no, makalong awan ka, nay, kaslape kasi katidakasan. At damag kasi nga talaga met, no niya mga panunot. Iso ti bagbaga na ka, at dapat yung niya naganan. Nang ibaga nga nalaing, how to solve poverty in this world kunana. Kas niya in the world. Kas ano nga solbaran tayo ti poverty kunana. Kada kayo nga makabael, mangadap kayo iti maysa nga marigrigat. Itulungan nyo nga umangat iti biyag na. Tapno haan akay ka, oy, kasla ko masika. Nagmayat mat, mayat, tabalay mo, mayat ta trabaho, mayat ta kang kanam. Mairusok mo nga adda kaarubam nga makitkita nga marigrigatan mano nga henerasyon ka hanga makalungaw day hanga nga may mayat nga tumulong ka tati ko na nga rod katiragsak tayo. It's all about relationship. Haan nga no kas ano kadakkel DJ kangato DJ mano nga digit je kwartam ije bangko awang problema dayta ngamti karon na isulat judyo semon. Aggangganedan, agtaray ka pa lang agsuble, apaya, tay bankbook ko, nato, pakang gagaro, gonggonam. Isupay lati pang panunutam, di ka maiturod nga panawan. Kasla kumamagkada kayo nga, awanan, agtupak tilubungan, tapay la kabarbaro ang motor mo, siyempre, awan pa la plate number na, tapay la, apo jay motor. Kadaya mo na daduma, mahaang nga dakis dagitoy, ulit-ulitan tayo. Tati po unti ragsak, kuna ni Apo Isos, haan laeng nga sanikwa. Haan nga namayat no nagpipintas, tilangan-langan tayo nga agkakaaroba, agsisin na ranay, awan ti mananggun gundaway, haan nga nagmayat tilangan-langan tayo no, dahi ti awan ti masasa, irtiri ina na ti panagkakaaroba, panagkakabagyan. Iso ati ragsak mo, anyala ragsak mo no, imangat ka, amin-amin jay kakabagyam kada kakaarobam ka, di mo pa'y kagur ilunlunod da ka, ada kasi nga tao. Ada kasi nga tao nga dahil awan ti makasurot na nga kaaroba na. Laod daya bagatan amianan ka no mabanggit mo ginaga na ay amom ni ko ako na nakaamom mo dagiti chismosa mo ko kunada amom mo dagiti barbaridad nga tatatao ka apay amom ni ko kunada ka nyala ganas mo nga agbibiyagan oray ka no nakasilsilap takot chem oray ka nakamay-mayat ta balay mo no malagi mabanggit datanagan mo ko kunada Diyos ko kasla ka lang naangot nga utot ngano nalagit da ka dito ibagbaga na dito ebanghelyo tayo oray ti umuna maibasa maikadwa ken ko ibagbaga na nga dagiti banbanag vanity of vanities all is vanity kunana awan serserbi amin nga banag kunana na inseriban ti panagtrabahom na inseriban ti panagpundar mo tawidan tulaeng ti hanga nagbannog nga tao kunana. Kanyat ibagbaga na iyon insist na ditoy kada iti gamin libro ti Ecclesiastes para kadagiti agtutubo nga dumalyasat tay laeng ditoy nga biag no agimula tayo daytay napatpatag anya di napatag iso dayay relasyon di kinasayaat di katataom ikarkarigatam nga agbalin nga nasayaat tanuman pa agkamali ka aka ada magkamalitay amin may kadwa relasyon mo ken ni Apo Dios ito'y mat ibanghelyo tayo isumot laeng ti ibagana ni Apo Jesus taaddagarod agum nga napanin mang pabingay ti sanikwa ti sansanikwa Pilipino siguro daytoy di makadating sakit tayo Pilipino daytoy uri basit nga daga Apo uri no nagbalayon di Mindanao ti mano nga tawanan wano di American agawid umay to pala agtunton ti nagbatitan nga sanikwa kasla dayay aya kamo ano kas ano dayay nga no maipapan iti sanikwa no daduma ka agbaliw dayay puso agbaliw dayay kariri na tayo kadagiti poraw no umalis dati may sang estate awan bibibiyang da dyan awan bibibiyang dan umalis dalatan ngam da tayo sa Bali kada tayo ti Filipino balyos tayo ka nagpatag no napatag ti sanikwa
napatpatag kumaati pa nagkakabagyan, pa naglalangan. Agri-reunion tayo pa, kala nagmayat kumamot ang nagiti amin nga pilido, Cabradilla, kung nana kumaga umay amin niya. Nagmayat mo naggapo adayo, agkikita kayo. Tirigat na diya kaarubam tayo agin inagom kayo, nga Cabradilla mo lang. Dakay nga agkaaruba, ti medyo adari series na ta agkaaruba kayo. Uray umay ti taga sa Bali, nga nagpipintas nga panakilangan kumaakasta. Panaglalangan tayo, agkikita, agkakabagyan, ngam no daduma, diya agkaaruba iso dati medyo adari series na kinagmadi nga pampanunutan. Isugod nga, anya ganas mo nga agkarkarkararag, anya ganas mo nga agparintumang, laumay ka agdaydayaw king kuana, ngam ti kinaagpaysuna ka, adda agom ijay puso ti tunggal maysa, adda masaksaktan gapo ti kinaagom ti tunggal maysa, adda agparintumang ka ditoy, kunana nga ka, ti religiosity tayo, kunana, ti kinasanto tayo, no kas ano, ti kapintas ti relasyon mo, ijay katulong mo, kunada kadagiti adda katulong na niya. Nya, ti religion ti kinasanto tayo, mari na, no kas ano, ti relasyon mo, ijay katulong mo. Haan nga kin ni business partner mo, haan nga kadagiti gagayem mo nga nangangato. Ti kinasanto tayo makita, no kas ano pa ng trato tayo kadagitay. Diya ko na tayo, nga awang mo maisubli na katulong, dagitay na haamang nagmadi magamin ta katulong nga term no daduma kada tayo nga Ilocano. Diya kadkadwamon nga nabayag, di mang tultulong king ka, nga tila pa nagkit-kitam king kuana ka, sildom data ni, awanti ina na, aramidam datoy. Awanti ko, masapol nga, ay awan di relasyon, adayo. Kakabsat, nagmayat dati ibagbaga na kanya tayo, kasla ko sakupon na tayo amin. Saknaran na tayo amin. Kung natay nga rin ka, nagmayat ti makilangan makibarkada, no diya barkadam ka, medyo isubli na mat. Ti kaharit na, diya nga kakaarubang mga awanan, kas ano mga tulungan. Dahil ito, nangruna no tinaitulong mo kanya na ka, forever grateful, agnanayon nga agyamyaman ta maiangat mo, mapapintas mo tibiyag na, matulungam iso na nga umangat ka agnanayon, dahil ta nga panagyaman na. Iso nga dahil ti poon ti ragsak, dahil ti ibagbaganahan nga sa nikwa, no kas ano nga maiangat ti dignidad ni kabsat mo, no kas ano ti karagsak yo, kas ano ti panagkaykay sayo, dagiti pamilyayo, amuyo idi naggangganad, nigad nagawid kami, nalak dagiti kabalay ko tuyan at nariga mo no mangibati akti maysa, may kayon, tayayan. Pumaltog kay ti manukan, pumaltog damo ti talo nga manok, hangkay agluton, nagkakaan kami, ni kamayat ti inigop ti digdigaw, yung ko agangganag ko mamana. No, awan nga naggangganag ka, nagrigat ti umudod ti manok ni, ading ko kuma, partsyon tayo ta manok mo, paunan. Ngam idi at dagangganadin ka, maysa-maysa nangyarayat ti manok ni, so te ko agangganag ko mamana. Nagdaras ta manok, nagmayat ti pa, nagdadanggay mi, ngam no awan gangganad, ori man ka, gatangam bayadan niya hamat nga kasya di angam narigat mo ang udan no awanti kasya ngam idi nagtasarak kami agyaman tayon taawan pa ila tinakaro nga na disgrasya kada tayo hanlang ada tayo iti amin iti kwan ure kasya kapigsa ure dagiti kabsat tayo ti abra nga nagsentruan na basit pailaeng ikompera tay kumakasla iditoy bagyo kasya kapigsa iso nga kakabsat ka dayjay mat sakbay mga gangganadin aka, pasyarin yung madagit agagayam yon. Kumustaan yung matidan, hanga sayo la kumustaan no kapigsa gangganad. Ingkay bisitaan, agkay sa pamilya, agdadanggay nga agkakaaroba, dahil atipod no nga ragsak. Nangrona no adda ni Apo Diyos di pa nagkakadwa, dahil atipod no aragsak. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti maymay sa Diyos, Ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit kandaga,
ken kadagiti amin a makita ken di makita, ken iti maymaysa nga Apo an Jesu-Kristo, bugbugtong nga anak ti Dios, nagtao diti Ama ti sakbay ti amin a tiempo. Dios a nagtao diti Dios, silaw a nagtao diti silaw, napaypayso a Dios a nagtao ti napaypayso a Dios, naiyanak sa nanaparswa. Dios sa kasmetlaeng ti Ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapu kada tayo at tao, ken gapu ti panakaisalakan tayo. Immulog nga naggapu sa dilangit, ket nangalay iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kasta met anaylansa iti krus gapu kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti may katlungal daw, kas palawagan dagiti nasantuan na surat. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen na sidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto at patingga. Mamati at met Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag, isu agtao diti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamati at met Iglesia maymaysa, Santa, Katolika, ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymaysa abunya, apakapakawanan dagiti basbasol, namnama iti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat kumararag tayo iti Ama tayo ana ilangitan, ket dumawat tayo iti tulong na nga anyaman, agrasya nga ited na kada tayo, aramaten tayo kuma iti pagimbagan ti pada tayo a tao. Iti tunggal panggep ko na tayo, Apo dinggem dagitoy araraw mi. Apo dinggem dagiti araraw mi. Tapno ipaay kumati Apo tinananay apigsa ken kired ken Santo Papa Francisco, dagiti obispo ken papadi, amang iwaragawag kadagiti tattao tinapaypayso a kaipapanan ti panursuro ti simbaan. Dawaten mi ken Apo. Apo dinggem dagiti araraw mi. Tapno aramiden kuma dagiti addaan iti turay, ti pagrebenganda amang kita ti pagimbagan dagiti tattao, saan ket di abukod da a pagsayaatan. Dawaten mi ken Apo. Apo dinggem dagiti araraw mi. Tapno maamiris dagiti addaan iti kinabaknang, ti annong da at tumulong ken mangibingay iti sanikwada kadagiti napanglaw ken awanan. Dawaten mi ken Apo. Apo dinggem dagiti araraw mi. Tapno aramaten tayo kuma an naimbag tinaited a grasya ni Apo Dios kada tayo, ket agbalin agubwayan ti panangtulong tayo iti pada tayo a tao. Dawaten mi ken Apo. Apo dinggem dagiti araraw mi. Tapno awaten kuman ti Dios dagiti kakabsat tayo a pimusayen iti nailangitan a pagarian na. Dawaten mi ken Apo. Apo dinggem dagiti araraw mi. Agulimag tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo a panggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Antay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Iraman tayo pa nga kararagan di panagwayaway ti kararwada rinante ken sinayda pasaporte. Nailangitan nga Ama, dagitoy ti income dawaten ken ka, ket sapay kumatagbalin da awagas, amang ted ti ayat ken inanamami nga agserbi iti pagimbagan, ken pakaigloriaan tanagan mo, dawaten mi daytoy gapumet laeng ken Kristo nga Apo mi. Ti Diyos sa pumay kuma
Tuwi daton mi ketawate mida sapay kumatamay kari amay daton tirabaw ti altar na daytoy tinapay nga isagot mi ken ka awan ti dayaw na awan ti libnos na di amay kari amay daton ti padaya apag daydayaw mi ken ka ti Diyos sa pumay kuma tuwi daton mi ketawate mida sapay kumatamay kari amay daton tirabaw ti altar na daytoy nga arak ket agbali na darana amang ted ti kapya bangar ken liwliwa di kam tumawaw ken bisin ditoy daga no agdalekam ken ka. Kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ay gloriante naman. Ken kastamet apagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Pasantom kad apo daytoy daton mi ket babaen daytoy a sakripisyo aramiden na kam kumanga agnanayon adaton nga agpaay ken kamet laeng gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay maikari katurumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Ta iso gapo iti panangaasi na ti tao ana egamer iti damka kinayat na tinagpakumbaba pinayanak iti berhen nga ina ket babaen ti panagtutuok na inispal na kami iti patay nga awantong palna ket babaen ti panagungar na imparabor na kadakam ti biag nga awan inggana asan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ken kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket konami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin naparswan. Ti langit ken daga, napno dayti pakaidaydaya.
Pudno na iapo abiig ka kinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritu, mamang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ti paay mo ida kada kami, abagi kandara, ni apo mi, a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu amayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy, akalis minom kami. Ipararang mi, ti papatay mo. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken kata impaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka dawaten mi apo tada kami a makirano diti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na ana Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo ti paay mo matakaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Gat makiranod kam to ken enggasata na Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada. Nga mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy megan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Hintay umararaw iti ama, kadwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Tina
daga akas sa ilangit. Idem kadaka ti aldaw itoy ti kanen mi iti patinayon aldaw pakawanemen ti basol mi akasmet pamakawani ti basol dagiti nakabasol kada kami dinakamet baybayan nga manuguti sulisuket salakan nakam ketiti dakes. Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam tituray ti panakabalin kindayaw ti agnanayon na dinto agsarday. O apo mi ang Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapukan niyak ti itad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam. No di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam. Ipaay mo kada si aasi ken kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari. Iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit ken Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay aming kapya. Cordero ti Diyos samang punas basba sulti lubong. Apo mga asika, Cordero ti Diyos samang punas basba sulti lubong. Apo mga sika, Cordero ti Diyos samang punas basba sulti lubong. Itdem kadakang ti kapyang. Adtoy ni Apo Hesus, ti Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo, anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingong may kakanyak, nanti may salaeng asao, mapaimbagton ti kararo. Umay kumani kamang, O Diyos ko, ang namin na parikot ko. Tasikalaeng, O Apo, tiyam
mo ka makatulong tinumo. Umay kumani ka man, O Diyos ko, narasi unay abiyag ko. Ta si kalaeng uapo, tiyam mo ka makatulong tinumo. Nagpasagak ngarot ken ka, tawan sa bali pimananam naman. Arakupen nak ngarot tala, sakbay nga inak nga iwawa. Nagpasagak ngarot ken ka, tawan sa bali pimananam naman. Harakupen nak ngarot tala, sakbay nga inak maiwawa. Umay kumani ka mang, O Diyos ko, nalupoy unay abiyag ko. Ta si kalaeng uapo, tiyam mo ka makatulong tinumo. Umay kumani ka man, O Diyos ko, napulkok unay abiyag ko. Ta si kalaeng uapo, tiyam mo ka makatulong tinumo. Nagpasagak ngarot ken ka, tawan sa bali pimananam naman. Arakupen nak ngarot tala, sakbay nga inak maiwawa. Nagpasagak ngarot ken ka, tawan sa bali pimananam naman. Arakupen nak ngarot tala, sakbay nga inak maiwawa. Umay kumani ka man, O Diyos ko, amin amin na parikot ko. Ta si kalaeng uapo, tiyam mo ka makatulong tinumo. Umay kumani ka man, O Diyos ko, narasi unay abiyag ko. Ta si kalaeng uapo, tiyam mo ka makatulong tinumo. Agpasagak ngarot ken ka, tawan sa bali pimananam naman. Narakupen nak ngarot tala, sakbay nga inak maiwawa. Agpasagak ngarot ken ka,
tawan sa bali pimananamnama. Arakupen nak ngarut tala, sakbay nga inak maiwawa. Kumararag tayo. Apo, pinabaro na kami babaen ti Eukaristya, sa lakniban na kamkad adi agresat. Yan tangay sikati di agsarday aman naranay kada kami. Ipaay mo ko mga rod, ta maikarikam iti agnanayon, apan nakaisalakan. Gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ituloy tayo latta ti agkararag Apo ken agannad, ta barbaring no pagkalmaan na tayo met. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agiyaman tayo ti Diyos. Agyaman tay kinagragsak tay ti amin na paraburna. Biag nakitinted na daraken amin na sapay kumata intay amin agkay kesati sidong na. Amang ibunan na